بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna bái boin beggúnore salam ar dua. Aziya ze doros loi onorar samne aiccí, ibá silsilatu durusil yaumiyar Kuran hadisor rucnir moidde ze durus ól pec gora zar, ibár 46 nombor doros. Aziyar unwan óilde min sunanil wudu, wuzur sunnot ólor, mustahabbat ólor boyanor moidde. Wuzur sunnot ólor befare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú hoyeggúa hadis rewayet asé, zeçé foila hadis zibá kitabor moidde ana giyé, ibá óilde Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim dunuwar moidde ana giyé de enuggúa rewayet, zibár rawi óilde Hozrote Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. متفق عليه. Hozrote Aisha radiyallahu taala anha formadde, Allar nobir hañsé hámica ei jinissan beci mehbub accíl, beci fosón accíl. Zuta théngot dibar cómot, endilla sul añsuronor cómot, endilla taharot hásil gorar cómot, ar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor fottek hazolor moidde yián beci Allar nobittú fosón óito de, at-tayammunu, yani, karon den saidore age estemal goron, théngor moidde zuta foitto saile, foila cúru zuta den saidor théngor moidde don, endilla matá añsuredde óile, ónire den saidottú estemal goron, cúru goron, taharot hásil goredde óile, den saidottú foila cúrur moidde faní don, den saidottú fak goron. Endilla ze hono hazor moidde den dhákor hazore age goittó. E befare aró uggúa hadis zibá Hozrote Abu Huraira radiyallahu taala anhuttú rewayet asé, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Dusra sunnot óilde, e befare Hozrote Abu Huraira radiyallahu taala anhuttú uggúa hadis rewayet asé, zibá Musnade Ahmador moidde ana giyé, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi añí añár ummotor uore bór óibo de yián no buzítam, yani taklif óibo, musibot óibo, en zodi ehsas no goittam, لأمرتهم بالسواك, añí añár ummotore miswakor hókum ditam. Ei hadisor moidde zendilla niki miswakor ahamiyot buzá giyé, miswakor hoto boro ekkán doroja, hoto boro ekkán fozilot, hatta ke Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam tolla foroz goribolla sail. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé ummotor proti ze ador, maya, muhabbot asé, yiánore ehsas gori ummotor uore taklif óibo de etolla, ummotottú jinis yián bari óibo de etolla, yiánore foroz no gore, kintu sunnot hísabe hókum diye. Tóile dui nombor sunnot óilde, ozu gorar cómot moidde miswak goron. Ozur moidde tesara sunnot óilde, ziyán Hozrote Umar rodiyallahu taala anhuttú uggúa hadis corif rewayet asé, zibar moidde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiye, عن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñrar bútottu ze hono manúice wozu goribo, wozure mukammal goribo, ثم يقول, yar fore ei dua foribo, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية، يدخل من أيها شاء. أخرجه مسلم والترمذي وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu rewayet goredde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formar, tuáñrar bútottu ze hono uggúa manúice wozu goribo, wozure mukammal goribo, bála gori wozu goribo, yar fore ei dua foribo, أشهد أن لا إله إلا الله. Ba Arobi dua, tar mani óilde, أشهد أن لا إله إلا الله. Añí e hotár gowá didde, لا إله إلا الله, Allah bade oinno honó uggwá zat, oinno honó jinis ebadotor layek no, ebadotor mustahek no, zibar ebadot gorá zaibo, endilla honó zat nai, endilla honó ciz nai. إلا الله وحده لا شريك له. Ebadotor mustahek, zar ebadot gorá za, íba óilde ekmatro cúdu Allar zat. لا شريك له. Zar honó córik nai. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Añí aró e hotár gowá didde de Muhammad tade íba Allar uggwá bonda ar Allaye fathaiye de en uggwá rosul. Ei dua íba zodi añára foridde óile ozur fore, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. Ze honókka zodi dua íba foredde óile ozur fore, manúic íballa jonnotor anctowán dorza beggín kúli diya zaibo. يدخل من أيها شاء. Manúic íba ze dorzattú mone hoó, e dorzattú jonnotor moidde dahél ói faribó. Íba Muslim Córifor rewayot, Tirmizi Córifor rewayotor moidde aró kissú endilla barái giyé duar moidde. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم اجعلني من التوابين. Ai Allah, añáre touba goróinna ólor, guná maf soinnar bútottu bana. واجعلني من المتطهرين, ar beci taharot hásil goróinna, nazafot hásil goróinna, beci fobitrota, fak saf tákoinnar bútottu bana. Te e hádis ólottu e hotá buzá za de, ozulla kissú Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torfóttu kissú en en sunnot ól asé, zinore uggwá musolmanottú mon diyóre, inore héyal goriyóre, inor uore amol gorón sa, take manúic íbar ozu kamel mukammal ói fán, manúic íba zeno furafuri sowab hásil gorí fare. Zinor dara, ze sunnot ólor dara manúic íba ozur furafuri sowab hásil gorí fare. Ozur sunnot ólor moidde ekkán óilde, التيمن في غسل الأعضاء, ozur ze honókkan, ozur moidde zedin córilor fath ól dúibolla hoiyé, inor moidde foila cúrut ki gorón, fottekkanor moidde dendha gottú cúru gorón. Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cúdu ozur moidde hoiyé no, uggwá musolmanor zindigir fottek hazor moidde den saidottu cúru gorónore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fosón goittó. Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ozur moidde miswak gorónore beci fosón goittó. Kiyá miswakor dara taharot mukammal ó, beca beci otirikto taharot fa za, nazafot fa za. Sáte sáte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá ozu goróinnalla, ozu gorónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu ze zikir ól sabit asé, inottu gafel no táibolla hukum diyé, take manúic íbattu ozur borabor furafuri sowab hásil ó. Te ei hádis ólottu tinnán faida buzá zar. Ekkán óilde, ozur moidde ozu goríbar somot den saidottu fottek ham cúru gorón, yián sunnot de yián buzá giyé. Dui nomborot, ozur somot moidde miswak gorón sunnot, e hotá buzá giyé. Tin nomborot, ozuttu fareg ónor fore zikir gorón, yáni ze dua asé, dua íba foron nan sunnot de yián buzá giyé. Ozur gorónor fore dua ziba hádis córifor moidde aiccé, zibar eto sowab óiye, íba dua íba óilde, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore ozur mukammal sowabolla ei dua ólore bec bec foribólla, fottek ozur somot moidde ei dua ólore hás gorí ehtemamor sáte foribólla, endilla sunnot ólor uore amol goríbolla toufik douk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.